Mohi wa mo Africa TV wa no gana le ntate Qejwane Moloi yena o tswa Harry Smith ga wa moya le golokwe magoloko a bokile mpela sebele wa tate ya tate ke kwano le tle mokeng wa taba tsa kgwebisano ka batho le taba tse di gape tse amanang le yona re pa go utlwa kana ntate ka ba le magolokwe taba tsena le di bona jwang le rena le re godima tsona ha ke leboe tate ke be ke leboe le moifotsa mang le ona holo lebitso la magolokwe kaofela le morena wa rona e mogolo wa magolokwe morena Paulus yena ke le mona bitsong la hae le magolokwe kaofela ke le leboe hape re fa monyetla ona go mohlomong ke re phefumoloe le rona re le magolokwe mabapi le taba ena ya forum ena ene re kopane ka yona ka jenena mona se ka so hlalositse mona ona ke ona ho etsa kgwebo ka batho so ene le training ene ne tshwaretswe di member tsa cross border forum e kopantseng lona Lesotho le South Africa go ke forum e re fommeng re le naha tsena tse pedi tsena ho lwantsha botlhoko tsebe haholo tate wa leso le ena ya anti human trafficking is part and parcel ya rona as a forum rona re bona rona re lwantshana le yona jwang hobane e batla e ama setjhaba haholo sena se re etellang pele haholo tate wa leso re ikutlwa re le motlotlo haholo ho ba hlophisi bana ba entseng kopano ena ya ka jeno ho re train haholo le hore leotsa re le baetapele ba setjhaba rona re bona rona re sebetsana jwang le kgodimo ena e batlang kenne ka go setjhaba sa rona bongata re tseba e le hore dibaka tsena tse iphaphithileng le dibuo tsena lena la Lesotho le Freistata bahwebi ba bangata ba tsa temo e le ba basweu mme bana le mapolasi a fetang a le leng e le ka ba motho a le mong mme ntho e kgolo e etsahalang mona ke phodiso e ka ntle ho molao ya hore ho fumanela dikgomo kapa diphoofolo tsa Lesotho di fumana ka hare ho naha ya Afrika Borwa di lo fula ntle le molao mme monga sebaka seo o na le matla a felletseng a ho ka tshwara phoofolo eno hore e kene ka ntle ho molao mme ha e tshwere ha eba e le hore e tshetse ka boikemisetso bo felletseng ba motho e le modisana o tlameha hore motho eno a batle ditshenyehelo empa le phoofolo e leng a reporta motibeng wa seponesa wa motlotle e le hore phoofolo e nyametse jwale e tshwarwa e le tseleng mme e feta hara polasi yo tela e jwalo leponesa la motlotle le tshwereng nyeo eo ke buisana le leponesa la Afrika Borwa mme monga phoofolo la mofuto jwalo ha tshwanela fumane kotlo efeng kapa efeng Basotho ba le bona ba bapala karolo e kgolo nthweng ena ya hore ba fetwe mahlasipa ba na le tumellano e nngwe e re bitsang ka puo ya re kadima puo ya Elizabeth re ba bitse gentleman agreement ya hore kopana le motho ka Afrika Borwa o re tlagisa diphoofolo tsa ka ho wena o di beele tshwao la hao hore mpe di fule ha o so di beile ka hare ho Afrika Borwa o so beele tshwao la motho wa ka Afrika Borwa ha e sa le tsa hao motho a na le qeto ka tsona o mo file tsona semmuso la o ka tetleba ha ona mo ka moisang teng ya bobedi ke batho bana ba rekisang diphoofolo tsa bona bo Vanderbilt Park hona la batho ikentseng batho ba nkang diphoofolo tsa Basotho ka mona ba re batla ba rekisetsa tsona mme Basotho ba dumella ho nka diphoofolo tseo tsa bona ba ne motho ene ba mo tshepele diphoofolo tsa bona re na le dinyewe tse tshabehang mme hona le dikoloi tse laelang le dibohong lena ho feta 4-5 mo bekeng o ipotse re motho enena le saka la ha le fele na ya rekisa mehlaena le mehlaena mme Basotho ka nako ha o fihla mo dibakeng tseo o bua le marena a teng hona le ba lo nnete diphoofolo tsa bona di utswitse hona le bao ba ileng ba dinka ba tloela badisana ba ba dumela ba etse ntho eo mme be di fuma di tshwarwa ka Afrika Borwa motho e mong le e mong eo a fumana molao ha wa mosebeletsa ka rana Afrika Borwa o na le tokelo e felletseng ya ho reporta ntho eo ho seponesa hore ke sebeditswe ka tsela e sa lokang mme hore na ho etsahalang hore na ke Mosotho tswa Afrika Borwa or ke eng e tla shejwa nyeo eno ho ya ka mokgwa o nyeo e etsahetseng ka teng ntho e ka sehlohong eo ka mona re buileng ka yona ke hore mmuso wa Lesotho wa kufise molao o tla etsa hore o laole taba ena ya ho hira batho ba tselang ka ntle ho naha jwalo ka ha re tseba batho ba neng ba tsela ka ntle ho naha ba yang di-mining ba ne ba tsamaya ka motjhawano neng ho tsejwa hore ke Teba empa ha jwale ha hona ntho e kang eno hore ha batho ba tswa ka hara naheng
ba tswe ka tsela tse nepahetseng mme e baka bothata bo boima mme mmoka la ntse o bua ka yona tabeng hore ho ko hlophuwe tsela tse nepahetseng tsa hore ho be le di-company dikompone tse sebetsang le tabena ya ho isa batho hantle ho naha tse re kekeng ra ba le bothata le tsona hobane re tseba hore di ngodisitswe ka molao di a shebwa ka molao hore di etsa mosebetsi o nepahetseng mme tabeng ka boyona e tla sireletsa Basotho ba ngata hore ha ba tloha hae mona ho botse jwalo le rona moo ba yang hona teng ho tla ba hantle ha kae polokeho ya bona e le batho ba tloha tseba hore tsela eo ba tla sebetsa ka yona e ska ya ba beha boime jwalo ka ho sontso bonahala Basotho ba ngata ke mahlatsipa. Ena ta re se re phethela re tle ka ho yena ya boshodu ba diphoofolo eo o hleng o hloke no ho yona ka matla mo le yona ya batho ntate jwale re tla ka yona diphoofolo hore na ha ile mona di tshela ha ngare o tlo di tshetse ka mona ka Khaldoni ka pona pela ha ebe di a qwaqwa tabeng tele ya tametse buang bakeng sa ho tshela le diboho hore mona mo diphoofolo di fumanwang teng maburung le bona ba tshwarwa la ka Basotho ba ntse ba tshwarwa ha ba ile hwata tsa bona ka mono ba di bona hore ke tseo mo di a tsamaya ke le banda ditaba yona e jalo ka ke supile o maobane re ne re kopane Qwaqwa ge lo buisana ka yona mme e nngwe e weneng e le bothata bo boholo ka mane ka naheng Afrika Borwa ke taba ya skate diphoofolo tsa Lesotho mona di a tshwarwa ka Afrika Borwa di thole tse neng di utsuwe ebe ba di thola mme ha di le ka mono o fumana hore motho ya lahletsweng e se le bothata ba hore a ka lokolela diphoofolo tse ntsa hae ho latela ba boturu bo di-pound tsa bona di leng ka teng empa maobane fela re dumellane hore re etse melawana e re dumellang hore diphoofolo di report mona Lesotho ha di qeta ho reportwa hang sepolesa sa rona bana ba Stokvel ebe ba communicate le bana ba Afrika Borwa ho ba tsebiswa hore diphoofolo tsa matshwao a tjena tsa mebala e tjena di bonahala di nkilwe ka rona ka mona tabene re thusa hore hang ha di thola skate di ske tsa wela diphoofolo tse o tla thwe jwale di tla tlameha ho tla lefisiswa e tla re thusa hore mokgwane le etsano ya diphoofolo tseno o tshwane le ho rona go etsa batho ba Afrika Borwa ha phoofolo tsa bona di tlile ka Lesotho ho rona di nkile dikgwedi tse tharo ha di fitla ka mona ha ba fitla ba di bona re ba lokolela tsona ba sa lefe mme le rona re be mong bo empa re tle mona mo re reng jale re kwala serobe phiri ena e ka yaja re tle re boemong bo re seng re bontshitse hore re tlo tswa letsholo la hore haufinyana la nkekeng ka ho etsa naneng fela re boemong bo re tlo etsa hore re lo kwala magalo ana ya Vanderbilt mme le hlonolo ke la hore re na le tshehetso ya letona la puso ya dibaka le borena tsa lehae le sepolesa ka hore o tla tshehetsa foramu ena ya rona jwale re lo ba mono ka mabotho a hore tlabeng re a beile re ikarotse ka mekgahlelo taba ena re dumela hantle hore ha re ka ra etsa ra e nepa ka tsela eo re ntseng re gala ka yona nkekeng ka e beha mona hona jwale ka nnete taba ya diphoofolo tse yang Afrika Borwa e tla ba pale ya maobane.